Welkom iedereen. Welkom iedereen ook online. Iedereen hoort mij? Ja. Halleluja. Het is altijd goed om God te loven en te prijzen. Maakt niet uit met hoeveel of hoe weinig we zijn. En dank u, Heer Jezus, dat wij u kunnen loven en prijzen. Dat we uw naam kunnen verhogen. Dat u in ons midden bent, Heer Jezus. We willen u uitnodigen om hier te zijn. Dank u, Heer, raak ons aan. Dank u, Jezus. U bent welkom in deze plaats. U bent welkom in deze plaats. The great I am, the great I am, great I am, great I am. Mountains shake before him, the demons run and flee.
the mention of the name, King of Majesty. There is no power in hell or any who can stand before the power and the presence of the great I am. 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 Sing hallelujah, holy, holy, God Almighty, great I am. Who is worthy? None beside thee, God Almighty, great I am. Sing hallelujah, holy, holy, God Almighty, great I am. Who is worthy? None beside thee, God Almighty, great I am. Great I am. Oh, great I am. The mountains shake before him, the demons run and flee. At the mention of the name, King of Majesty, there is no power in hell or any who can stand before the power and the presence of the great I am. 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 Sing hallelujah, holy, holy, God Almighty, great I am. Who is worthy? None beside thee, God Almighty, great I Again, set me on fire.
is fully broken before you, God. And that's why I want just to speak your name, only your name, no other name. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus till every dark addiction starts to break, declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Want to speak the name of Jesus over fear and all anxiety. To every soul held captive by depression, I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Your name is power. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold, break every stronghold. Shine through the shadows, burn like a fire. Show Jesus from the mountains, and Jesus in the streets. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name. Jesus, shout Jesus, shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name. Jesus, shout Jesus, shout Jesus from the mountain, Jesus in the street, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name. Jesus, your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold, break every stronghold. Shine through the shadows,
is healing. Your name is life. Break every stronghold, break every stronghold. Shine through the shadows, burn up the fire. Sing your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. So I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just want to speak. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. Thank you, Jesus. We speak your name. We speak your name to all the heart and all the mind of the people here in this place. Also for the people following this sermon online, Jesus. We speak your name. We speak freedom. Freedom to praise you. Freedom to love you, Jesus. Because you are our Father. Because you are our Father, our mighty loving Father. There's no other name, there is no other Father, only you, Jesus. We want to declare your name. We want to declare that you are our Father. And we want that you, Father, bring the Holy Spirit in us to awake the fire that already in us. Awake the fire, set the fire free in our life, in our soul. No place I'd rather be. No place I'd rather be. No place I'd rather be than here in your love. Here in your love. Say it again. No place I'd rather be. No place I'd rather be. No place I'd rather be. Here in your love, here in your love. No place I'd rather be. No place I'd rather be. No place I'd rather be than here in your love, here in your love. Set the fire down in my soul that I can't contain, I can't control. I want more of you, God. I want more of you, God. Set the fire down in my soul that I can't contain, I can't control. I want more of you, God. I want more of you, God. More of you, God. More of you. No place I'd rather be. No place I'd rather be. No place I'd rather be than here in your love, here in your love. No place I'd rather be. No place I'd rather be. No place I'd rather
want more of you, God. Set a fire down in my soul that I can't contain, I can't control. I want more of you, God. I want more of you, God. We want more of you, God. Less of me, more of you, more of you, more of you, God. More of you, no place I'd rather be. No place I'd rather be. No place I'd rather be than here in your love, here in your love. No place I'd rather be. No place I'd rather be. No place I'd rather be than here in your love, here in your love. No place I'd rather be. No place I'd rather be. No place I'd rather be than here in your love, here in your love. Only in your love, only in your love, we want to be. Keep us in your love, Jesus. Keep us safe in your love. We want to be in it, no other place, only in your love. Bring us to your secret place, Jesus. We want to feel you, we want to praise you. Not only by mouth, not only by our strength, but we want to praise you with all our heart. Let your glory fill this place. Let your praises fill my mind. Let his face over to a sacrifice of praise, because you are alone holy. You alone are holy. You alone are worthy.
Let your praises fill my mind. Let this vessel offer up to you a sacrifice of praise. Let your glory fill this house. Let your praises fill my mind. Let this vessel offer up to you a sacrifice of praise. You alone are holy. You alone are worthy. You deserve the glory. Jesus, you alone. You alone are holy. You alone are worthy. You deserve the glory. Jesus, you alone. You alone are holy. You alone are worthy. You deserve the glory. Jesus, you Halleluja. Ja, dank u Vader. U alleen bent heilig. U alleen bent waardig. Terima kasih Tuhan. Hanya Engkaulah yang kudus, hanya Engkaulah yang sangat berharga, berarti buat kami. En we loven u, we danken u, we aanbidden u. Kami mengasihi Engkau, kami memuji dan menyembah-Mu Tuhan. Ja, het is zo goed om in uw aanwezigheid te zijn. Sangat indah ada dalam hadirat-Mu Tuhan. Dank u Jezus. Terima kasih Tuhan. Oh, we exalt your holy name, Jesus. Ja, wij verhogen uw naam, Vader. Wij verhogen uw naam. Dank u, Heer Jezus. Spreek verder tot ons. Bicaralah kepada kami Tuhan. Hier zijn we met ons hele hart. Ini kami dengan sepenuh hati kami Tuhan. Halleluja. Amen. Amin.
Goedemiddag iedereen. Ken Ika, ja? Huh? Halleluja. Iedereen online kan het horen. Halleluja. Mungkin Ika ya. Ika. Boleh. Ini. Ini taruh sini. Halo, halo, halo. Halo Benaya. Welkom iedereen. Selamat datang semuanya. Het is zo goed om God te loven en te prijzen. Sangat baik sekali untuk bisa memuji menyembah Tuhan. En het is ook goed om naar zijn woord te luisteren. Juga baik kalau kita bisa mendengarkan firman-Nya. En het is iets heel korts dat ik met jullie wil delen. Saya membagikan sesuatu yang pendek. En het gaat over de waarheid. Ini bicara tentang kebenaran. Niets dan de waarheid. Tidak ada yang lain selain kebenaran. Dat is wat jullie ook wel even kijken of het werkt. Andrew, coba klik on the PowerPoint biar fokus. Nou, oké. Ja, dus dat wordt gebruikt in de rechtbank. Do you swear to tell the truth, the whole truth and nothing but the truth? Ini biasanya perkataan yang diperkatakan di pengadilan saat seorang diharuskan untuk bersaksi. Ga je alleen de waarheid vertellen. Bahwa saksi itu hanya akan memperkatakan En dan kebenaran, tak ada yang lain. doen ze meestal een rechterhand omhoog en een andere hand op de Bijbel. Biasanya sambil mengangkat tangan kanan ya, en tangan kiri di atas Alkitab. Ja, hier in België doen we dat niet, maar in Amerika doen ze dat nog altijd. Di Belgia tidak seperti ini caranya dengan angkat tangan, taruh tangan di Alkitab, tapi di Amerika masih seperti ini. Ja. Ja. Maar wat is dat wat is de waarheid? Tapi apa sebenarnya kebenaran itu? Ik denk dat voor iedereen in de wereld heeft dat een beetje een andere betekenis. Mungkin buat semua orang di dunia ini masing-masing punya arti yang berbeda. Maar de vraag is eigenlijk, ja, wat is dat? Dus ik heb het opgezocht in het woordenboek. Tapi pertanyaannya sekarang apa kebenaran itu? Dan saya mencarinya di kamus. En er staat hier, dat is een overeenstemming van woorden met feiten. Dan di kamus ini dibilang bahwa kebenaran ini bersambungan dengan fakta.
Ja, dus gebaseerd op feiten, op dingen die echt zijn. Jadi berdasarkan hal-hal yang benar-benar nyata. Maar in de hedendaagse wereld vragen ze zich af of de absolute waarheid eigenlijk nog bestaat. Tapi di keadaan dunia sekarang semakin dipertanyakan apakah kebenaran ini benar-benar ada dan nyata. Ze zeggen, ja, de waarheid is toch relatief. Hè? Kadang ada yang bilang kebenaran itu relatif masalahnya. En zo zijn er een paar quotes die veel mensen zeggen. Sampai ada beberapa quotes yang dikatakan oleh orang-orang. Zoals, er bestaat geen absolute waarheid. Salah satunya adalah tidak ada kebenaran yang benar-benar absolut, yang benar-benar nyata. Dat zijn mensen die niet willen geloven dat God een absolute waarheid heeft. Hè? Misalnya orang-orang yang masih tetap gak mau percaya kalau Tuhan itu adalah kebenaran yang sesungguhnya. Maar als je er gewoon heel logisch over nadenkt, over deze zin, Tapi kalau kita mau memikirkan secara logis kalimat ini, dan is de zin zelf, er bestaat geen absolute waarheid, voor die persoon een absolute waarheid. tapi sebenarnya buat orang yang punya quote ini, tidak ada kebenaran yang nyata buat dia selain kebenarannya. Ja, ik weet niet of het gemakkelijk te vertalen is, maar dus die zin, er is geen absolute waarheid, is eigenlijk een absolute waarheid. Memang terjemahnya agak susah ya, karena tidak ada kebenaran yang benar-benar nyata selain kebenaran yang nyata itu. In ieder geval, er zijn zo nog een paar van die zinnen die de mensen zeggen, de waarheid is relatief. Yang lain dibilang juga kebenaran itu relatif. Of niemand kan weten wat de waarheid is. Atau yang lain bilang, toh nggak ada orang yang bakal tahu apa sebenarnya yang benar. Maar eigenlijk al deze zinnen, puur logisch in zichzelf, gaan ervan uit dat er toch een absolute waarheid is. Tapi dari semua quote yang tadi, yang dipikirkan secara logikal, sebenarnya di balik semua itu ada suatu kebenaran yang nyata. Ja, maar het is niet altijd gemakkelijk om dat te begrijpen, maar er is zeker een absolute waarheid. Memang nggak gampang kalau mau memikirkannya, tapi di balik semua itu selalu ada kebenaran yang nyata. Maar wat is dat dan nu, voor ons? Tapi buat kita sendiri apa artinya? Natuurlijk, voor ons vinden we dat in de Bijbel. Dan buat kita itu kebenaran itu berdasarkan yang ada di Alkitab. En als we dat lezen, dan zien we dat in Johannes 14 vers 6. Kita lihat di Yohanes 14 ayat 16. Jezus zei tegen hem, ik ben de weg, de waarheid en het leven. Niemand komt tot de Vader dan door hem. Kata Yesus kepadanya, akulah jalan dan kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang pun yang datang kepada Bapa kalau tidak melalui aku. Jezus zegt van zichzelf dat hij de waarheid is. Jadi Yesus berkata tentang dirinya bahwa dia adalah jalan, dia adalah kebenaran itu. Dus dat is niet alleen een eigenschap van Jezus, Jadi bukan saja kepribadian dia, maar hij is waarheid. tapi Yesus itulah kebenaran. Hij is het leven en ook de weg, maar ook de waarheid. Dia adalah kehidupan dan juga kebenaran. Dat is nogal een riskante uitspraak. Ini adalah suatu pernyataan yang cukup mengandung resiko sebenarnya. Dan zou je willen zeggen dat hij nooit liegt eigenlijk. Hè? Jadi kalau udah sampai bilang begini, bahwa jadi artinya orang itu tidak pernah berdusta. Wij als mens kunnen dat nooit zeggen, maar gelukkig Jezus kan het wel. Kita sebagai manusia nggak pernah mungkin bisa mengatakan ini, tapi puji syukur Tuhan Yesus bisa. Hij is de waarheid en wij kunnen hem op zijn woord vertrouwen. Dia adalah kebenaran dan kita bisa percaya 100% terhadap perkataannya. En zo is er nog een andere vers in het Oude Testament dan, in Numeri 23 vers 19. Ada ayat lain di Bilangan 23 ayat 19.
Vers 19 staat er, God is geen man dat hij liegen zou, of een mensenkind dat hij ergens berouw over zou hebben. Allah bukanlah manusia sehingga berdusta, bukan anak manusia sehingga ia menyesal. Ja, dus zelfs in het Oude Testament staat er dat God altijd de waarheid spreekt en niet liegt. Bahkan di perjanjian lama sudah dituliskan bahwa Tuhan itu tidak pernah berdusta, dia selalu menyatakan kebenaran. En gelukkig dat we hem op zijn woord kunnen vertrouwen. Dan untung kita bisa selalu percaya terhadap perkataannya. Maar eigenlijk als je het echt wilt onderzoeken, als je de Bijbel van kaft tot kaft leest, Tapi kalau kita mau benar-benar menyelidiki Alkitab ini dari pasal ke pasal, en als je kijkt naar wat er gebaseerd is op feiten, dan kalau kita bisa melihat yang berdasarkan kebenaran di ayat-ayat Alkitab ini, dan is eigenlijk de Bijbel een van de meest waarheidsgetrouwe boeken die er bestaan. Alkitab itu adalah buku yang benar-benar berdasarkan atas kebenaran. Er zijn enorm veel voorspellingen en profetieën in de Bijbel. Banyak nubuatan-nubuatan dan perkataan-perkataan di Alkitab Die tot vervulling zijn gekomen ook in het leven van Jezus. yang benar-benar terjadi dalam kehidupan Tuhan Yesus. En dat zijn feiten, zoals in het woordenboek staat, waarheid is gebaseerd op feiten. Dan itu benar-benar suatu fakta, dan seperti dikatakan di Alkitab bahwa fakta itu berdasarkan dari suatu kebenaran. In het woordenboek staat het. De Die, waarheid is gebaseerd op feiten. Di kamus dikatakan bahwa kebenaran itu berdasarkan dari suatu fakta yang nyata. Als je het vergelijkt met andere boeken, zoals Griekse geschriften van Homerus bijvoorbeeld, Kalau kita lihat dari buku yang lain, misalnya buku dari bahasa Ibrani, ja, Homerus, en je zet dat naast de Bijbel, dan is de Bijbel eigenlijk het boek die toch gebaseerd is op feiten. kalau kita membandingkannya dengan Alkitab, maka Alkitab itu benar-benar berdasarkan dari hal-hal yang nyata. En dat is wat veel mensen die misschien nog niet geloven, niet beseffen. Dan bagi orang-orang yang belum percaya dan belum menyadarinya. Maar wij gelukkig beseffen het wel, maar laten we het toch nog meer beseffen dat de Bijbel echt de waarheid is. Dan kita sebagai anak-anak Tuhan, mari kita mulai benar-benar menyadari bahwa Alkitab itu benar-benar suatu fakta yang benar. Dus als God iets belooft, dat hij het ook zal doen. Dan kalau Tuhan sudah berjanji, pasti dia akan melakukannya. Dat je zelf niet twijfelt van ja, God heeft dat beloofd, maar ga ik dat zien in mijn leven of niet? Jadi kalau kita mulai bertanya, Tuhan sudah janji tapi kok belum saya lihat di kehidupan saya. Maar het is dan onze taak om echt te staan in overtuiging dat Gods woord ja en amen is. Tapi adalah suatu tugas kita untuk benar-benar percaya bahwa firman-Nya adalah ya dan amin. Nu, hoe kan je dan de waarheid kennen? Dan bagaimana caranya kita bisa mengenal apa itu kebenaran? Ik denk dat we dat allemaal wel weten. Saya pikir kita semua pasti udah tahu. Gods woord, staat er in Johannes 17 vers 17. Uw woord is de waarheid. Dan itu salah satunya di Yohanes 17 ayat 17. Firman-Mu adalah kebenaran. Dus Gods woord is de waarheid. Jadi firman Tuhan adalah kebenaran. En ook in Johannes 1 vers 1. Di Yohanes 1 ayat 1 kun je eigenlijk afleiden dat Jezus Gods woord is. dikatakan bahwa Yesus adalah firman Tuhan. Dus Jezus en Gods woord zijn één. Jadi Yesus dan firman Tuhan adalah satu. Jezus is de waarheid, heeft hij gezegd. Yesus adalah kebenaran seperti yang dikatakannya sendiri. Dus Gods woord is ook de waarheid. Dan firman Tuhan juga adalah kebenaran. En nog belangrijker is dat Jezus beloofd heeft dat hij de Heilige Geest zal sturen. Dan yang juga sangat penting bahwa Tuhan Yesus sudah berjanji dia akan mengirimkan Roh Kudus. Dan lezen we in Johannes 14 vers 16 en 17. Ik zal de Vader bidden en hij zal u een andere trooster geven
opdat hij bij u blijft tot in eeuwigheid. Seperti dikatakan di Yohanes 14 ayat 16, aku akan minta kepada Bapa dan Dia akan berikan kepadamu seorang penolong yang lain supaya ia menyertai kamu selama-lamanya. En dan 17, namelijk de geest van de waarheid die de wereld niet kan ontvangen, want zij ziet hem niet en kent hem niet, maar u kent hem, want hij blijft bij u en zal in u zijn. Dan ayat 17, yaitu roh kebenaran, dunia tidak dapat menerima Dia, sebab dunia tidak melihat Dia dan tidak mengenal Dia, tetapi kamu mengenal Dia sebab Ia menyertai kamu dan akan diam di dalam kamu. Gods geest zal uit Jezus nemen en het aan ons vertellen. Roh Tuhan itu akan diberikan Tuhan buat kita, Hij is de geest van waarheid. dan roh itu adalah roh kebenaran. En ook ja, Vader, God, de Zoon en de Heilige Geest zijn één. Dan Bapa, Putra, Roh Kudus adalah satu. En hier op aarde hebben we Gods geest ontvangen. Dan di dunia ini kita akan menerima roh Tuhan. Dus als wij lezen in de Bijbel en dan Gods hulp vragen, Dan kalau kita lihat dan baca di Alkitab dan mulai minta pertolongan Tuhan, dan zal God ook de woorden verduidelijken in ons hart. maka Tuhan akan lebih menerangkan firman-Nya itu di hati kita. Dat het ook een waarheid mag zijn in ons leven. Sehingga firman itu akan menjadi suatu kebenaran di hidup kita. Hier staat er in Johannes 16 vers 13, de geest van de waarheid zal u de weg wijzen in heel de waarheid, want hij zal niet vanuit zichzelf spreken, maar wat hij gehoord zal hebben zal hij spreken, de komstige dingen zal hij u verkondigen. Juga dikatakan di Yohanes 16 ayat 13, tapi apabila Ia datang, yaitu roh kebenaran, Ia akan memimpin kamu ke dalam seluruh kebenaran, sebab Ia tidak akan berkata-kata darinya sendiri, tapi segala sesuatu yang dengarnya itulah yang akan dikatakannya, dan Ia akan memberitakan kepadamu hal-hal yang akan datang. Amen. Dus de Heilige Geest zal van de Vader nemen en het aan ons laten weten. Jadi Roh Kudus itu akan menerima perkataan itu dari Bapa di surga dan menyampaikannya, memberitahukannya kepada kita. Dus laten we zeker onze relatie met de Heilige Geest niet verwaarlozen. Jadi jangan sampai hubungan kita dengan Roh Kudus itu menjadi nggak terurus. Als je in tongen kunt spreken, spreek zoveel mogelijk in tongen. Jadi kalau kita bisa berbahasa roh, mari sebanyak mungkin bicara dalam bahasa roh. Want in de Bijbel staat ook, ja, tongentaal die bouwt jezelf op. Bahkan di Alkitab dikatakan, mari bangun tubuh rohmu. En als de Heilige Geest werkt in je leven, dan zal die waarheid van een Gods woord ook meer en meer tot leven komen. Dan kalau roh Tuhan itu benar-benar bekerja di hidupmu, maka firman-Nya itu akan dibangun terus-menerus di hidupmu. En oké, als je dan de waarheid kent en de waarheid laat werken, dan zijn er natuurlijk ook de gevolgen van die waarheid. Dan kalau kita tahu dan melakukan kebenaran itu, maka kita akan menerima kebenaran itu terjadi di hidup kita. Ja, het effect van de waarheid. Jadi hasil dari kebenaran itu akan terjadi di hidup kita. Lezen we in Johannes 8 vers 31 en 32. Als u in mijn woord blijft, bent u werkelijk mijn discipelen. U zult de waarheid kennen en de waarheid zal u vrijmaken. Yohanes 8 ayat 31-32, maka katanya kepada orang-orang Yahudi yang percaya kepadanya, jikalau kamu tetap dalam firman-Ku, kamu benar-benar dalam murid-Ku, dan kamu akan mengetahui kebenaran itu akan memerdekakan kamu. De waarheid zal je vrijzetten. Jadi kebenaran itu akan memerdekakan kita. Meer bepaald, Gods waarheid zal je vrijzetten. Dan kebenaran Tuhanlah yang akan memerdekakan kita. Als God zegt, ik zal je nooit verlaten, dan gaat hij je effectief niet verlaten. Kalau Tuhan bilang, saya tidak akan pernah meninggalkanmu, maka yang terjadi adalah Dia tidak akan pernah meninggalkanmu. En als je dat beseft en echt over nadenkt, dan kalau kita bisa menyadari dan bisa
merenungi perkataan ini, dan zal je nooit alleen voelen of eenzaam. maka kita tidak akan pernah merasakan sendirian, kesepian, De waarheid zal je vrijmaken. karena kebenaran itu sudah memerdekakan kita. En de leugen die zorgt ervoor dat je in gevangenschap blijft. Dan kebohongan yang mengakibatkan kita dipenjarakan dari kebenaran. De duivel is de vader van de leugen en hij werkt vooral via de gedachten van de mens. Dan kita tahu iblis itu adalah ayah dari segala kebohongan dan dia bekerja dengan menyerang pikiran-pikiran manusia. Ik ga misschien nog een voorbeeld geven over absolute of relatieve waarheid. Saya mau coba memberikan contoh dari kebenaran yang benar-benar nyata Om het wat duidelijker te maken. untuk bisa menjelaskan lebih lagi firman Tuhan ini. Bijvoorbeeld, je hebt een regel, voor een rood licht moet je stoppen. Misalnya peraturannya kan kalau lampu merah kita harus berhenti tuh. Dat is een absolute waarheid. Dan itu adalah suatu hal yang benar-benar nyata. Maar stel je voor, er staat iemand voor het rood stoplicht. Coba bayangkan kalau ada orang lagi berhenti di depan lampu merah ini, En die zegt, ja, dat rode stoplicht, dat is toch niet zo absoluut. lalu dia mau bilang, itu lampu merah nggak terlalu benar kok. Als het zo net rood is, mag ik nog doorrijden. Kalau dia barusan saja ganti merah, aku bisa tetap jalan terus. Ja, is zo net de eerste seconde, ja, dat mag nog. Kalau perubahan dari oranye ke merah itu baru 1/1% sekon saja, aku masih bisa terus saja, nggak perlu berhenti. Dus die zegt, dat is geen absoluut gegeven, dat is relatief. Jadi kebenaran itu buat orang itu adalah sesuatu yang relatif. Maar stel, er staat op de andere kant iemand ook voor het rode stoplicht. Tapi misalnya di seberangnya ada orang juga yang berdiri di belakang lampu merah En het wordt net groen. dan buat dia udah jadi berubah jadi hijau lampunya. En dus die zit te kijken naar het rode stoplicht. Het is groen. En die gaat vooruit. Dan dia tentu saja pas 1/1 sekon berubah jadi hijau, dia tentu saja langsung maju. Maar die andere, die was niet gestopt voor het rode stoplicht. Tapi yang tadi tuh, yang sebelumnya yang berpikir, masih relatif, masih bisa terus aja, dia nggak berhenti di belakang lampu merah. Dus wat heb je? Je hebt een mogelijke botsing. Jadi yang terjadi adalah suatu kemungkinan besar terjadi suatu kecelakaan. Zo kun je het ook zien met Gods woord. Itu juga bisa kita lihat dari pandangan melalui Alkitab. God heeft zijn woord gegeven als bescherming. Tuhan sudah kasih kita firman Tuhan sebagai perlindungan. Hij wil ons beschermen tegen de slechte gevolgen van zijn woord niet te volgen. Dia memberikan kita perlindungan supaya kita tidak perlu mengalami hal-hal yang terjadi saat kita melanggar perlindungan ini. Het is eigenlijk een soort veilige zone creëren. Ini seperti mengkreasikan suatu zone yang aman, waar je veilig kan rondgaan. di mana kita bisa dengan aman di tempat itu. Waar je beschermd wordt van ziekte Di mana kita terlindungi dari penyakit, en andere slechte gevolgen. juga dari hal-hal buruk yang lain. Dus wat velen soms beschouwen als een belemmering, is eigenlijk een soort vrije, veilige zone creëren. Jadi mungkin buat orang mereka pikir ini suatu rintangan, suatu halangan, tapi sebenarnya inilah suatu zona, suatu tempat yang aman buat kita. En waar je dus vrij God kan volgen en zijn ding doen. Di mana kita bisa dengan kebebasan mengikuti Tuhan Yesus. Dus daarom, de waarheid, Gods waarheid, zal je vrijmaken. Makanya dikatakan kebenaran Tuhan itu akan memerdekakan kita. Want stel je gaat buiten zijn waarheid en
Je hebt een accident of wat dan ook en je wordt ziek misschien. Karena bayangkan kalau kita di luar dari zona kebenaran ini, maka mungkin terjadi kecelakaan, sesuatu yang tidak diingini. Dan kun je ook niet veel doen, want dan ben je ook ziek in bed. Hè. Maka kita kalau udah ini terjadi, tidak banyak hal yang bisa kita lakukan karena mungkin kita sudah jatuh sakit. Ja. Misschien heel kort door de bocht, maar ongeveer zo. Hè. Jadi kurang lebih seperti inilah penjelasannya. Ja. En ik wil nog eindigen met het laatste vers. Dat staat in Johannes 8, vers 36. Als dan de Zoon u vrijgemaakt heeft, zult u werkelijk vrij zijn. Ayat yang terakhir yaitu Yohanes 8 ayat 36. Jadi apabila anak itu memerdekakan kamu, kamu pun benar-benar merdeka. Dus als de Zoon, als de waarheid je vrijzet, zul je werkelijk vrij zijn. Jadi kalau anak itu sudah memerdekakan kita, itu Tuhan Yesus, maka kita akan benar-benar menjadi merdeka. En als laatste quote, freedom always follows truth. Quote yang terakhir yaitu kebenaran selalu mengikuti dari suatu truth, apa ya? Truth, kebenaran. Kebenaran. Ja. Kebebasan selalu mengikuti kebenaran. Ja. Dus de vrijheid is het gevolg van de waarheid. Ja, dus ik wil jullie aanmoedigen om te blijven in Gods woord. Jadi saya mau mendorong kita semua untuk bisa tetap berjalan tinggal dalam firman Tuhan. Gods woord is zo vol met Gods beloften. Firman Tuhan selalu penuh dengan janji-janjinya, met zijn liefde eigenlijk voor ons. penuh dengan cintanya buat kita. En als we dat meer en meer beseffen, dan gaan we ook meer en meer de vrijheid gaan ervaren. Dan kalau kita bisa benar-benar menyadari firman Tuhan ini, kita akan mulai mendapatkan kemerdekaan yang penuh. En laat je zeker meer en meer ook door Gods geest voorbewegen. Dan juga mari biarkan kita digerakkan dengan kebebasan oleh Roh Tuhan. Want hij is de geest van waarheid. Karena roh itu adalah roh kebenaran. En de Heilige Geest zal van Jezus nemen en het aan ons doorvertellen. Dan roh Tuhan yang ada dalam kita akan menerimanya dari Allah Bapa dan memberitahukannya kepada kita. Amen. Amin. Amen. Amin. Zijn er nog vragen of mensen die willen toevoegen? Ada pertanyaan atau ada yang mau nambahin tips, advies? Ada? Anders gaan we eerst afsluiten in gebed. Kalau enggak, kita akan tutup. Yang online ada yang mau tambahin? Mungkin aku kasih tambahan Ya. dikit aja. Ja, boleh. Hari apa ya kita worship bareng? Hari Sabtu? Dus op een zaterdag waren we aan het Ja. aanbidden. Bukan. Nee? Kemarin. Agak bersambungan dengan yang Michael bagikan, saya pikir. Ja, het heeft een verband met wat ik nu net gedeeld Een heb. beetje tuh. Een beetje, ja. Saya lagi worship sambil melihat keluar. Dus ik was aan het aanbidden toen ik naar buiten ook aan het kijken was. Tapi sebelum worship saya sudah taruh kandang burung itu di teras di luar. Dus voordat ik aan het aanbidden was, had ik de vogelkooi buiten gezet. Dan tiba-tiba saya dapatnya gini. En op een gegeven moment kreeg ik die ingeving. Kita itu kayak burung. Wij zijn als een vogel. Dan kandang itu adalah perlindungan yang Tuhan kasih buat kita. En die kooi is een bescherming die God aan ons gegeven heeft. Jadi selama kita tinggal di kandang itu pasti kita aman. En dus zolang we in die kooi zitten, zijn we zeker veilig. Karena waktu itu ada dua kucing mau deketin kandang, mereka udah sambil ke atas kandang. Want op dat moment waren er 2 katten die dicht bij die kooi kwamen. Ze hadden er zelfs al op. Ya, tapi mereka nggak bisa menjamah si burung karena dia di dalam kandang. Maar ze konden die vogel niet raken omdat hij binnen in die kooi zat. Jadi kayak kita itu loh,
Walaupun banyak cobaan, banyak godaan, banyak serangan, Dus het is misschien zoals ons, hoewel er veel obstakels zijn of aanvallen zijn, tapi selama ada kita di dalam kandang, kita terlindungi. maar zolang we binnen die grenzen zijn, zijn we beschermd. Dan saat cobaan itu mulai kita nggak bisa hadapi, En op het moment dat we die moeilijkheden niet zelf kunnen doorgaan, Tuhan pasti langsung bekerja. dan zal God zeker werken. Dan ya, basisnya kita tetap aman selama dalam kandang Tuhan. En dus het blijft zo, zolang we in de grenzen van God zijn we veilig. Dan selama kita punya pikiran yang Kak Michael tadi, kandang itu bukan suatu suatu penjara, suatu halangan. En als we maar blijven denken dat het niet een belemmering is of een gevangenis, Maka kita akan merdeka ya, walaupun kita tetap ada di dalam istilahnya kandang itu ya. dan zijn we eigenlijk nog altijd vrij, ondanks dat we misschien binnen die omheining zitten. Voilà, itu sih. Ja, dankjewel voor de aanvulling. En Benaya wilt ook veel aanvullen. Benaya is veel lawaai aan het maken. Hij is aan het oefenen. Ja. Ja, dank u Vader, dank u voor uw woord, dank u dat we het mogen ontvangen. Terima kasih Tuhan, terima kasih buat firman-Mu yang boleh kami terima saat ini. Dank u dat uw waarheid, ook echt rema, ook echt in ons hart mag komen. Terima kasih firman-Mu itu bisa benar-benar menjadi suatu remah di hati kami yang kami terima. Dank u dat we ook vrij mogen zijn door uw waarheid. Terima kasih Tuhan, kami bisa menjadi bebas dalam kebenaran-Mu. En dat het niet als belemmering aanvaard wordt, Dan terima kasih kami tidak menganggap ini sebagai suatu halangan, maar dat we vrij zijn binnen uw bescherming. karena kami sudah merdeka di dalam perlindungan-Mu. Dank u Vader, werk in ons hart, werk in ons leven. Terima kasih Tuhan, bekerja di hati dan hidup kami. Dank u dat we ook verder mogen wandelen in uw stappen. Terima kasih kami tetap bisa berjalan maju di dalam Engkau. En leid ons elke dag opnieuw. Dan tuntun kami setiap hari baru Tuhan. In Jezus' naam. Dalam nama Tuhan Yesus. Amen. Amin.